dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało ziemi. Gdym wracał zmieszany ze szkoły, po ulicach lekkiej jesieni rufały za mną jasne anioły. Mimozami zwiedłość przypomina nieśmiertelni żółty październik. To ty, moja jedyna, przychodziłaś wieczorem ludzów prześmiewał jesienny. Od mimozy słodej majowy, ach, czułymi, przemiłymi snami zasypiałem z nich gasący w poranku. W snach dawnymi, bawiąc się wiosnami, jak tą złotą, jak tą błonną wiązą. Do waszego rozumu, lecz do waszych serc. Nie musicie rozważać, analizować, interpretować. Wystarczy otworzyć się na słowa, które usłyszycie. Tak jak otwieracie okno, by odetchnąć rzeźkim porannym powietrzem. Nie zwracamy się tu, drodzy goście, do waszego rozumu, lecz do waszej duszy. Żeby wiedzieć, nie musicie zaraz wypytywać, roztrząsać, porównywać, jak to zwykle dotąd czyniliście. Niech was ogarnie błogość. Niczego nie oczekujcie, ale niech wszystko będzie wam dane w tym dniu. Poeci lubią tematy trudne, palące, rozdzierające duszę na pół. Krople atramentu zmywają wówczas wartki potokiem, równoległym ze strumieniem łez radości lub cierpienia. Jak ciekawa jest miłość. Bo to spokojna. Zmienna. Bo to stała. Bo to szczęśliwa. Bo to tragiczna. Bo to krótka. Bo to nieśmiertelna. Bo to napyta. Bo to wrodzona. Bo to rozsądna. Bo to niemądra. Tyle gatunków. Tyle odmian. Skąd się bierze miłość? Kto zadaje takie pytania, wierzy, że istnieje jakiś początek i koniec. A początku i końca nie ma. Drzewo nie pyta, skąd się bierze światło, które wlewa życie w jego liście. Wyciągnijcie ramiona po miłość i pozwólcie jej napełnić swoją duszę mądrością nieba i pieśnią ziemi. Tak mówi miłość. Thank you.
gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał. Stałbym się jak miedź brzęcząca, albo cymbał brzmiący. Gdybym miał też dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wiedzę i wszelką ludzką wiarę, tak iżbym góry przynosił, a miłości bym nie miał. Byłbym niczym. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się tych. Nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewa. Nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Miłość, takie maleńkie słowo, ale mówi przecież wszystko. Miłość jest kluczem do szyfru. Jak działa bez miłości? Tyle odmian. Ta pierwsza rodzicielska miłość, wydawana na świat jeszcze przed narodzinami dziecka. Ta, która wszystko przetrzyma. Byłem wtedy mała jak muszelka, a czarna suknia mojej matki
szumiała jak morze czarne. Matkę w ręce obcał i włosy. Potem śniegu po policzkach rozsyp, żeby błyskał się i żeby chrześć. Potem wszystkie światła, co migocą, do walizki zamknij, otwórz nocą, jeśli w drodze spotka cię nieszczęście. Ze świeżą morską bryzą i wysokim, promiennym, lodowo-błękitnym niebem. A potem na lato na pustyni, w kolorze spalonej ziemi i z niebem srebrno-szarym jak płynny ołów. Czy moglibyście powiedzieć, że jedno lato jest latem, a drugie nim nie jest? Miłość lubi tańczyć w różnych szatach i żaden sędzia na świecie tego nie zabroni. Miłości nie zmierzysz bowiem żadną miarą. Tam, gdzie ja sięgam, nie sięga żadna miara. Tak mówi miłość.
Thank you.
tęsknoty pisze się wiersze. Z bolesnej, drżącej, śpiewny owoc ciała. Patrząc na samotne palce, mogę wysnuć 5 poematów. Dotykając moich napiętych ust, szepczę. I słowa, rozkołysane rytmem wielkiej wody, plotą się w wierszy. Mokre, bardzo słomo biegną poprzez twarz. Jak można poznać się po słowa? Często mówicie, kocham cię, ale. Zapewniam was, że miłość nie zna żadnego ale. Dopiero gdy to ale zniknie, będziecie mogli przyznać, że kochacie prawdziwie. Najbardziej zbliżycie się do miłości wtedy, gdy dla ukochanej osoby będziecie również przyjacielem. Tak mówi miłość. Skrzydla albo tak duszą targa, że odrywają od ziemi. Czym różni się zakochanie od miłości? Zakochanie jest uwerturą, ale nie koncertem. Jest paletą z farbami, ale nie obrazem. Ktoś, kto jest zakochany, jest pełen radosnego oczekiwania i napięcia jak małe dziecko, które w świąteczny poranek spogląda na choinkę przez dziurkę od klucza. Gdy jestem zakochany, to chciałbym obdarowywać. Cały świat, mój cały wiek.
Weselem rozniecony gwar i twoimi oczami upatrzoną drogę i czar w uśmiechu zjawiony, ten sam zawsze czar, żem cię dotąd nie kochał, zrozumieć nie mogę. Coś srebrnego dzieje się w chmur dali. Wicher do drzwi puka, jakby przyniósł list. Myśmy długo na siebie czekali. Jaki ruch w niebiosach? Słyszysz burzy świst? Więc można kochać i nie wiedzieć o tym. Po przypadkowym najkrótszym spotkaniu dłoń sobie podać w pożegnaniu i w dusz spokoju odejść z bezpowrotem. Lecz już nazajutrz, ledwo po rozstaniu, w dzień ów zabłądzić pamięci przelotem. I stając jakby przed czymś cudnym, złotym, uczuć się nagle sercem nadgnane. Tak, miłość jest naprawdę piękna. I wcale się nie dziwię, że kochamy kochać. Miejsce miłości jest w doczesności i nie ma wieczności bez miłości. Do miłości warto podżegać, miłości warto pomagać. Być go kochała, nie może być nigdy ponury. Musi potrafić cię unieść na ręku wysoko do góry. Chcę, bym go kochała. Kto chce, bym go kochała. Musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie opadło mi każdej najmniejszej trawce. Kto chce, byś go kochała. Kto chce, byś go kochała. Nie może być nigdy ponury. Musi potrafić cię unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała. O tyle stajesz się z dnia na dzień piękniejszy, o ile wzrasta w tobie miłość. Bo miłość jest ozdobą duszy, jest jej piękna. Powiedz mi, jak mnie kochasz? Powiem. Więc? Kocham cię w słońcu. Miszmas Grzmiec. Kocham cię w kapeluszu i plecie, w wielki wieczór na rzosie i na koncercie, w lzach i brzozach, malinach i gronach, i gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona,
i gdy jajko rozkukujesz ładnie. Jak wtedy, gdy ci łyżka spadnie. I gdy włoski żenienie rozdzielisz. Niebezpieczeństwie, jak karuzeli. W morzu, w górach, w kaloszach i włosy. Dzisiaj, wczoraj, jutro, dniem i nocą. I wiosną, kiedy jaskółka przelata. A latem, jak mnie kochasz? Jak treść na lata. A jesienią, kiedy chmurki i chmarki? Nawet wtedy, gdy lubisz parasol. Gdy zima srebrzamy okiem. Zimą kocham cię jak wesoły ogień. Blisko przy tym sercu, obok niego. A za oknami śnieg, wrony na śnieg. Zadyszany czas. Zobacz.
stanie ich czasami. Ta dziewczyna z warkoczami, lubię wracać w strony, które znam, bo wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich, choćby nigdy dzień pierwszych sercach drzeń. Kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. W samym środku zdyszanego dnia oglądam się tak jak ja. Jak ja. Oglądasz się tam, gdzie miłość zostawiłaś swój. Byłaś już pod ten balkon błękących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać myśląc, czy nie stanie w nich czasami tamten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy tulić twoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej, choćby nigdy cień pierwszych serca drzeń. Kilka lód i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz. Gdzie mieszka miłość? Może w uśmiechu? Czasem ją słychać w śpiewie, a czasem w echu. Co to jest miłość? Powiedz, albo nic nie mów. Ja chcę cię mieć przy sobie i nie wiem czym. Chociaż raz warto użyć miłości. Chociaż raz. Żeby się później chwalić znajomym, że to bywa, że to jest umrzeć, leżeć w cmentarzu czyjś szuflady, obok innych nieboszczyków listów i nieboszczyk pamiętek i cierpieć, cierpieć tak boso i z takim radosem, jakby się było to są. I nie mieć już żadnych spraw. I do nikogo złości. I tylko błagać Boga, by choć raz, choć jeszcze jeden raz, umrzeć z miłości. Postrzegajcie mnie we wszystkim, co widzicie w każdej chwili, a wszystko się zmieni. Taką właśnie decyzję musicie podjąć i nie wolno wam nigdy o niej odstępować, nawet jeśli czasem wydaje się to niewykonalne. Przeze mnie bowiem wszystko jest możliwe. Zniosę wszelkie granice, ciężary, które wydają się nie do zniesienia, staną się lżejsze. Świat, w którym żyjecie,
nie będzie już drogi, lecz przyjazny. Myślcie o mnie, jak myślicie o wodzie, która gasi pewny nie. Bądźcie we mnie, jak jesteście w swoich ubraniach. Śpiewajcie moją pieśń, a świat będzie tańczył. Nie jestem opatrunkiem, lecz uzdrowieniem. Nie jestem przepisem, lecz potrawą. Nie jestem architektem, tylko budynkiem. Leczcie się przeze mnie, pokrzepiajcie się mną, mieszkajcie we mnie. Wtedy razem ze mną będziecie mogli decydować o zdarzeniach na tym świecie. Tak mówi miłość.